Hola chicos, os tengo una sorpresa y os la voy a enseñar en 3, 2, 1. Mirad, es un muñequito que es como que hace un chicle con el slime. Pues ahora sí que lo vamos a abrir. Contiene un muñequito que cupe, que hace el chicle. Una cosa esa de esa cosa aquí para que un objeto de eso se sostenga. Como un chupa chup para guardar el slime. Y 2 slimes. Pues ahora sí que vamos. Bueno chicos, lo primero que tenemos que hacer es meter el slime aquí, por aquí. Tal que así. Y luego metemos esta cosa por aquí. Tal que así. Y luego le ponemos el chupachú ese que parece una cosa para guardar tal que así. Y ahora le hacemos así con la mano. Moverla así, ¿vale? A ver, voy a enseñaros eso. No sale. Bueno, pues tocará meter el slime de nuevo. Y ya, ahora sí que funciona, ¿vale? Sí, funcionó. Funcionó, qué bien. Pues, adiós chicos, hasta el próximo vídeo.